Pooja! Pooja! Hao. Tajo. Jesse. Tajo. Tambu. Mr. and Mrs. Jamir, mohan Bangar la ekbar report dikha ase naki? Bangar toh ki ase koile toh, bishi rare aro severe case ekta ase, nari la na. Etu bimari ke ki mate koile toh pseudo obstruction motility disorder. Etu ki ase koile toh, nari te, nari para bhal para process kuri napare, tai bhat khan ki khan kha toh na. Toh etu karne tai la gao te etu khan jama hoina bishi dukh pai ena ase. Toh doctor, etu ki korile bhal hobo na? Ami bhal alag alag kisim treatment khan na sob try kuri ase de. Etu treatment tu bi bishi lamba aro bishi dukh laga ase. Toh alag alag scan khan kuri na ase, toh etu khan report ahile aro jani dibo. Doctor, moi la bacha ke morom para bachai dibi de. Thik ase, thik ase. Para kyo? Bangar, kija? Oti, ni ha masin yoja. Doctor yoshiwa, ni asiza ba. Doctor mi masanga ali mai kija shagana, na masi dawo. Nai tsangam naktan tamang kang mano. Tsangam? Tsangam ji shiwa. Ba, doctor ka ma yang ba. Nai tsangam mute. Tsangam jina, asuno kan ma ali ma ro. Ba asuno kam zaga, asuno kana problem a jak ba kia. Asuna, tsangam bai ma yak zaka ja mali. Bai nok pokor dam gudak se, tsang tsaka dam chajak se. Ase, leprosy me, disease tama jong ade ma bai nok se. Aji dong mas aja. Tena, lazar da se tubo ka. Sira libat mana, tsangam me pasha odak sa aja. Aja ki tsangam jo tash tu lo. Sa ulang, tsangam je, kahang da shite zang ma. Amdo, tsangam ma ok kaja ma leo. Bai lai shiba nok sha leo. Mishang, asir ni na manga sa jata. Manga sa. Aja na, na kaja tu subo, tsangam na chung sa. Oh, uti la sa sa. Ni me tsipur, lemang tasak liaka, tenem lungren, mua putaruk achang tang shitak metet, pai kelen mang, ani rapang hong yim tichi, ni kene atung tse. Bangar la condition toh eko improvement nathaka hoishe. Tai toh bhal nohobo nishina ase. Etu karne apni khan bi bhal tayar thakibi. Doctor, ekta rasta toh thakibo tai ke bachai dibo karne. Moikhan bi, moikhan la side para para tak sob try kuri ase de. Na, hoile bi, etu time kiman bachi na ase, etu apni khan bhal para thakibo try kuribo. Ba, paya kang nang ta sita it masino. I wish asnu ki anu langka car seat number ajung tsu masina. Aya, tunu asnu ki tak ba de chuwa ja ke nak ro ya. Sagana asnu ki chuko nunu pangar ya. Ali manu ma wang ta tsaga lerang ya. Paden chuko pala tu bali tu amrang tu mangma tu ya. Takhim lemang no theme shi dembar gali. Pake kipur shi pai kelen ani. Tajo! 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 Bangar, Nü temang nung koba tashidaki timtemdaktsür, aji ni metetalir, aser nai kü dak temang ayuba asoshi joko ni ne dak nungi iba tashidakji aneptsür. Tajung, Tajung. Aja. Ha, kechi ase? Tajung. Tsüngremi yadaktsüogo. Ha, kechi ta? Tajung. Moi la 10 years la medical experience te aji nishina case dikhi ase nai. Pangar la scan khan toh saishile sob clear ase. Aro tai toh bimari toh first pai nathaka nishina hoishe. Hoile toh tai etia toh ekdum sapha ase. Thik ase, thank you, doctor. Aya, Tsüngrem. Onoki na, nunga sidar wa sar sar na la suno, ne tsüna sangwa wa. Tambo, asenoki, nunga sidar sar sar na la suno, mi lang so ya. Haja tanzo, asen kibong ye Tsüngrem mamdet liaka, Tsüngrem wa asen kibong. Ya memim no, achang de, pamar zulo, ta suzu bali wa do, Tsüngrem mi kumzo wa do. Arong jo. Asen kibong bo tang ningi. Mane ni Tsüngrem tenüng sangdi. Acha, nai shina ni shina.